Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 6 te leh 7 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 6 te leh 7 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ htoꞈ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 6 te leh 7 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ awˬ hk'aw leh, nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ peuˍ taˆ taˇ doˆ keu, nyi ma hk'aw lo awˬ peuˍ taˆ taˇ keu, awˬ peuˍ taˆ aˬ maiˆ, Htaiˇ chaw k'o hk'a yaꞈ k'oˆ ve ce, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a yaꞈ taˇ keu. Venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ k'ai leh, yawˇ venˇ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon taxi ngaˬ ciˇ ve teˇ yanˇ, awˬ hk'aˇ jehˬ daꞈ hawˍ leh ciˇ k'ai ve ce, yawˇ yaꞈ k'aw lonˉ k'ai ve. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ yaꞈ k'aw ehˉ teˇ hkeh meh kaˇ teˇ hkeh poˆ tiˉ vuiˇ g'aꞈ tawˆ la sheˍ leh, a laˬ hk'e hteꞈ heuˆ a tehꞈ k'ai ve ce. Chi pa taw leh, kaˇ g'a paˍ chi kaꞈ brake haˆ naˆ a leh jehˇ g'a sheˍ ve yoˬ. Maˇ g'a hteꞈ heuˆ e. Oˇ ve hpaˇ kaꞈ tawˆ la sheˍ leh haˆ awˬ suhˉ baˬ sheˍ leh jehˇ sheˍ leh, kaˇ maˇ g'a puiˉ ve laˇ. Nawˬ suh gaˇ ve laˇ. Nawˬ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve laˇ k'oˆ leh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ awˬ hpfuhˇ caˍ deˇ laˇ ve ce. Hk'e te leh, chi taxi g'a paˍ chi awˬ k'ehˉ te leh, oˉ k'oˍ hiˆ hiˆ te leh k'ehˉ ceh te maˍ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hpaˇ hk'e te leh g'aꞈ tawˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi kaˇ ngaˬ ciˇ paˍ chi taxi g'a paˍ k'oˆ piˇ ve, Po htoˇ nawˬ meh, nawˬ g'aꞈ k'ai ve cawˇ a ve oˇ hpaˇ yaꞈ k'aw hk'aw loꞈ la ve maˇ cawˇ ve, yawˇ yaꞈ k'aw ehˉ te loꞈ la ve yawˇ maˇ cawˇ ve, yawˇ yaꞈ ve yawˇ hpiˉ a ve, hk'e kaꞈ yawˇ nawˬ htaꞈ hk'e ceh ceh caˍ deˇ kaꞈ nawˬ meh teˇ peuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ hk'awꞈ law le tehꞈ k'oˆ piˇ. Oˇ htaˇ taxi g'a paˍ htoꞈ ma k'oˆ le, Chaw chi teˇ g'aw awˬ lawn maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aw a htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o, aˬ maiˆ kaˇ awˬ peuˍ taˆ hk'a biˇ doˆ keu a ve kaˇ a shuˍ ve, yawˇ hui doˆ a ve kaꞈ awˬ peuˍ taˆ teˇ teˇ hpehꞈ ve, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'ai leh shu aꞈ ca baˬ keu tuˬ shu aꞈ ca piˇ toˇ ve, yawˇ piˇ laˇ ve awˬ peuˍ taˆ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ maˇ heuˆ, ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw ngaˬ maˇ beuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˉ suh nyi April ha pa htaˇ tanˬ leh ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ, stay home aˉ hk'aw lo chi teˇ chehˇ mehˍ, chaw moˍ chaw cuˇ hpawnˬ hpawˇ ve taˇ te taˇ k'ai k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, maˇ oˬ ve aˉ hk'aw teˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le chehˇ aˉ hk'aw chehˇ maˇ, aˉ hk'aw lo chehˇ maˇ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ te chehˇ le k'oˆ k'o, maˇ oˬ ve kaꞈ le Facebook nyi ve lehˬ, maˇ oˬ ve awˬ yanˇ yoˬ tu la ve a taˍ leh teˇ hkui taˇ teˇ hkui nyi ve, le Wi-Fi kaꞈ tcuhˉ ve a pa taw teˇ hkui teˇ hkui nyi ve, chi hk'e te nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, Facebook awˬ hk'oˆ chi ngaˬ hui maˇ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ maˇ uiˍ ve, ngaˬ hui a maˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o awˬ peuˍ taˆ peh jaˇ lawˬ. Deˇ hkawˇ hkanˍ hkawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, ha lehˬ tuˬ g'uiˬ yawˬ tuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ ha teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ taˆ la ve hk'a biˇ cawˬ ve, le teˇ nyi teˇ nyi Facebook hk'oˆ taˆ chehˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ chaw, le 300 laˬ 300 laˬ awˬ maˍ cawˬ ve ceˇ. Ca nyi maˇ peuˬ le chaw laiˉ g'aˇ laiˉ hoꞈ laiˉ sheh te leh te ve teˇ hpaˍ nyi ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ hui ve nyi ma ngaˬ hui ve sha hpawˇ a maˇ dawˇ cawˇ, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw oˇ ve nyi a k'o beuꞈ ve, oˇ ve nyi a k'o hkanˍ maˇ g'aˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ g'aw nyi a k'o ha lehˬ ve nyi ma sha ve leuˉ leh awˬ bon cawˬ ve daꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a g'aw htaˇ nyi ma sha ve teˇ hpaˍ, shiˍ kuiˬ puiˉ kuiˬ mawˬ kuiˬ hk'a biˇ g'a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le. Maˇ oˬ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'o maˇ loˍ ve, ngaˬ hui a maˇ caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ maˇ uiˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ chehˇ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ nyi ma awˬ hk'aw keu nawˬ nehˆ hk'aw keu leh, chi ngaˬ dawˇ cawˇ a ve kaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, chi hk'e te ve k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ paˉ k'awꞈ le, online awˬ hk'aw lo ceh awˬ paˉ k'awꞈ shawˍ caˇ leh k'awꞈ deˇ daꞈ ve k'awꞈ hkanˍ daꞈ ve, maˇ mvuhˇ miˬ chaw hk'aˬ ma chaꞈ chiˆ le, hk'aˬ ma deˇ puiˉ le, hk'aˬ ma oˉ nawˬ nehˆ maˇ cawˬ le, hk'aˬ ma maˇ dawˇ shiˍ puiˉ le k'oˆ maˇ mvuhˇ miˬ chaw bvuhꞈ taˆ la ve post teˇ hpaˍ hawˇ ve comment htaꞈ ceh g'aw nyi. Beuꞈ tuˬ g'a hk'a biˇ cawˬ ve, g'uiˬ yawˬ tuˬ g'a hk'a biˇ cawˬ ve, ha k'aˉ tuˬ hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi ca g'aw k'o ngaˬ hui oˉ nawˬ nehˆ hk'aw loꞈ la ve, ngaˬ hui nyi ma hk'aw gaˬ ve beuꞈ ve, Aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ leh oˇ ve nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ a yeˇ maˇ uiˍ ve awˬ peuˬ taˆ, aˬ maiˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ hk'aw maˇ keu tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˬ maiˆ awˬ peuˬ taˆ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui yehˇ maˇ g'a ve, ngaˬ hui yehˇ maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve, chaw maˇ yehˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chehˇ kuiˬ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw aˬ maiˆ ponˇ k'oˆ ve le, garbage can hk'aw lo ceh keu cawˇ-a ve awˬ ceuˬ aꞈ, ngaˬ hui oˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ leh oˉ k'oˍ hk'aw keu, nyi ma awˬ hk'aw keu leh, nyi ma maˇ sha sheh ca k'awꞈ beuꞈ toˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to peu chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le k'o, maˇ daꞈ maˇ da ve sha taˇ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, maˇ heˆ ve ngaˬ hui maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ doˆ keu-a ve, aˬ maiˆ ponˇ, ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o aˬ maiˆ ponˇ, le htaiˇ chaw k'o htaˇ hk'a yaꞈ k'oˆ ve ceˇ, garbage can, trash can, ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ hui chaꞈ chiˆ k'ai ve yoˬ, ngaˬ hui nyi ma maˇ sheh ve, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ ve, a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ ve hk'e hpehꞈ la ve. Ca k'o chi hk'e ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a keu tuˬ teˇ maˬ cawˬ. A yeˇ uiˍ la ve pa taw, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, aˬ maiˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, hk'aˬ yaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, hk'awꞈ g'a cawˬ cawˇ ve le k'oˆ k'o, htaˇ awˬ hk'aw, htaˇ hk'aˬ yaꞈ awˬ hk'aw ceh loꞈ cawˬ cawˇ ve, aˬ maiˆ ponˇ awˬ hk'aw ceh cawˬ cawˇ ve. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ mvuh k'oˆ ve chaw cawˬ laˇ k'o, daꞈ ve nyi sha ve, naˍ maˇ hk'a leh shehˍ leh peuˬ g'aꞈ g'a ve, awˬ shiˉ laˇ ceuˬ shehˍ g'aꞈ g'a ve, chaw hpawˇ hpawˇ peuˬ peu g'aꞈ g'a ve, hteˇ te g'aꞈ g'a ve, k'awehꞈ te g'a ve, oˉ k'oˍ mvuh lehˬ chaw ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi sha tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui caˇ chehˇ ve hkehˇ awˬ hk'aw lo ca loꞈ la laˇ k'o, oˇ ve lehˬ chaꞈ tuˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Ca taw aˬ maiˆ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le k'o, chehˇ kuiˬ maˇ cawˇ ve, chehˇ kuiˬ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ maiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo nawˬ maˇ loˍ cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ ca chehˇ k'o, nawˬ tawˇ ca maˇ chehˇ k'o, nawˬ ca yaw keu chehˇ k'o, nawˬ lehˬ yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ lehˬ awˬ peuˬ taˆ shu yehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui social media tehꞈ k'oˆ ve Facebook htaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi leh kaꞈ maˇ chehˇ g'a. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ keu leh, Facebook hk'aw ceh teh baˬ tuˬ, oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui nyi ma sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ maˇ uiˍ leh maˇ loˍ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw leh ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ hk'aw maˇ g'awˆ keu tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hteˇ g'a k'oˆ k'o, yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ naˉ United States mvuhˇmiˬ, United States mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mehˇ keu ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ g'aˇ ve g'aˇ ve te htaˇ, party lonˉ nyiˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ le, Democratic leh Republican. Hoꞈ chi teˇ hkui te chehˇ ve Donald Trump htaꞈ dawˇ cawˇ ve chaw cawˬ ve hk'e le, k'awꞈ pa gaˇ leh Democratic htaꞈ dawˇ cawˇ leh Joe Biden htaꞈ dawˇ cawˇ ve chaw cawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hpawˇ ngaˬ hpawˇ fuiˍ daꞈ eˍ daꞈ leh mehˇ keu ve teˇ hkui a, Joe Biden chi g'aˇ ve သမ္မတ lonˉ hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ la. Chi hk'e hpehꞈ la ve htaˇ, ngaˬ chi ve dawˇ cawˇ ve chi ve သမ္မတ maˇ hpehꞈ pa taw a loˉ hpehꞈ bawˬ caꞈ ve nyi ma hk'aw a ciˉ kaꞈ taˇ keu ngaˬ hui a maˇ caˉ daꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ mehˇ keu chehˇ ve, yaꞈ shawˉ kaꞈ keu chehˇ ve, a shu dawˇ cawˇ ve, a shu yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ keu chehˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ k'o, shawˉ pawˍ gaˬ k'o, hpaꞈ nyi gaˬ k'o, result a shu g'aˇ ve le k'oˆ ve tawˆ la tuˬ yoˬ. Dawˇ cawˇ jaˇ leh keu-a ve, g'a kaꞈ g'a tuˬ yoˬ, maˇ g'a kaꞈ maˇ g'a tuˬ yoˬ. G'a kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ g'a kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw oˇ ve yaˇ laˇ result a ciˉ kaꞈ taˇ keu, nyi ma hk'aw taˇ keu, oˇ nawˬ nehˆ hk'aw taˇ keu. Oˇ ve chaw nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma lo le. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'o chaw ngeh jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ g'a chehˇ ve kaꞈ 70 hk'awꞈ 80 hk'awꞈ ceh yoˬ. Co co taiˍ taiˍ ve awˬ yanˇ shawˍ k'o ngeh jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon maˇ loˍ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ taˇ te shonˇ chehˇ, awˬ yanˇ htaꞈ taˇ te peuˬ chehˇ, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ k'o, aˬ maiˇ ponˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw baˬ keu. Loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw keu. Ngaˬ hui ve nyi ma k'oˆ ve chi awˬ, daꞈ ve kaꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ, cawˇ ve kaꞈ maˇ cawˇ ve kaꞈ, haꞈ ve kaꞈ caˇ ve kaꞈ, hk'a peu-eˬ hawehˬ keu-a k'o, hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ ve ca ha lehˬ g'a tuˬ ve le. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ pfuhˇ toˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'o, nyi ma hk'aw dawˆ-a puiˉ ve, k'o shu aꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ k'o kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw keu-a puiˉ ve, oˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ pon maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve. Hehˆ paˍ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ, hehˆ paˍ hpaꞈ lonˉ teˇ g'aˇ naˉ, yawˇ hpaꞈ lonˉ teˇ g'aˇ geh hpaꞈ yehˉ teˇ g'aˇ k'aꞈ shiˍ toˇ ve ceˇ. Chi hk'e te yaꞈ k'aw toˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw maˇ neˇ kuiˬ, heh puiˉ hk'aw teˇ taw lo iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ htaꞈ g'a hpanˍ ve. Oˇ ve teˇ nyi chaw cawˬ oˇ ve chi paˆ awˬ lawn ceh. Iˉ kaˆ g'a k'awꞈ hkanˍ k'ai tuˬ ve awˬ lawn cawˬ la ve. Oˇ iˉ kaˆ paˆ awˬ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo yaˇ miˇ ma, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ nyi sha leh daꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ chehˇ a laˇ ve. Yawˇ kaꞈ yaꞈ k'aw juˇ laˬ ve maˬ lo iˉ kaˆ cawˬ maˇ cawˬ pa taw, iˉ kaˆ hkanˍ maˇ g'a yawˇ kawˆ ve. Chi pa taw, chaw pawˆ ve hpaꞈ nyiˇ g'aˇ ciˉ ga laˇ tuˬ lawˬ ve. Chi pa taw hpaꞈ lonˉ chi htaꞈ ma k'oˆ le, nawˬ hkanˍ maˇ g'a k'o ngaˬ pfuhˇ laˇ hpehꞈ aw laˇ k'oˆ ve, hpehꞈ aw k'oˆ ve. Le hpaꞈ yehˇ teˇ g'aˇ awˬ pfuhˇ maˇ g'a pa taw, hpaꞈ lonˉ chi yaˇ miˇ ma chi tcuhˉ pfuhˇ leh cuˇ iˉ kaˆ paˆ hkanˍ tawˆ e sheˍ leh, pehˬ shaˉ lo teh piˇ yawˇ yaˇ miˇ ma yawˇ k'ai kuiˬ yawˇ k'ai ve, hpaꞈ chi nyiˇ g'aˇ yawˇ hk'e te k'ai ve. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ hpaꞈ yehˇ teˇ g'aˇ chi htaꞈ ma dawˇ le, po htoˇ ngaˬ ve shaˍ laꞈ lonˉ meh, ngaˬ hui hpaꞈ k'oˆ ve chi yaˇ miˇ ma kaꞈ maˇ g'a nyi ve, le maˇ g'a htawˇ ve, le chi hk'e leuˉ leh awˬ shehˍ ma daꞈ ve a k'o nyi leh nyi ma hk'aw pehꞈ ve tcuhˇ ve maˇ g'a cawˬ ve chi hk'e k'oˆ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve kaꞈ nyi yawˇ awˬ hk'aw leh pfuhˇ kaꞈ pfuhˇ htawˇ kaꞈ htawˇ leh co pawˆ kaꞈ hkanˍ tawˆ e ve, po htoˇ ve, ngaˬ ve shaˍ laꞈ chi venˇbaˆ uiˍ jaˇ, ngaˬ ve shaˍ laꞈ chi hpaꞈ ve, hpaꞈ te maˇ keunˍ-oˬ, hpaꞈ te maˇ cawˇ-oˬ, chi pa taw ngaˬ yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve lehˬ maˇ daꞈ-oˬ. Chi hk'e te dawˇ laˬ ve chaw k'ai k'ai teˇ sha g'uˇ yaꞈ k'aw gaˬ leh jehˇ kuiˬ gaˬ htaˇ, k'oˆ ve, Shaˍ laꞈ-oˬ, teˇ ceuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Nawˬ a ciˉ kaꞈ sha hpaw maˇ cawˇ. Ngaˬ hui hpaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ yaˇ miˇ ma nyi kaꞈ nyi maˇ hpehꞈ ve, nawˬ hk'e maˇ nyi hpehꞈ teˇ meh nawˬ awˬ to hk'a leh pfuhˇ leh awˬ hk'aw leh iˉ kaˆ hkanˍ leh te ve, nawˬ lehˬ yaꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ htaˇ hpaꞈ lonˉ k'o, Po htoˇ, yaˇ paw nawˬ meh, yaˇ miˇ ma oˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ sha g'uˇ hk'a gaˬ k'awꞈ pfuhˇ laˬ sheˍ law le. Ngaˬ awˬ hk'aw leh iˉ kaˆ hpanˍ pfuhˇ htaˇ ceh oˇ pehˬ shaˉ lo teh piˇ-oˬ ve yaˇ miˇ ma ngaˬ maˇ pfuhˇ laˬ tehꞈ k'oˆ piˇ. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e te pfuhˇ k'ai ve yoˬ. Yuˬ tawˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyi ma hk'aw maˇ keu puiˉ ve pa taw, oˇ chi hk'e te k'o chi hk'e ceh peuˬ-a ve cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw keu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon awˬ peuˬ taˆ aˬ mehˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw a htoꞈ ma keu ve le k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ laˇ awˬ lawn. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ nawˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw a htoꞈ ma keu-a le, nawˬ uˉ nawˬ hk'aw a htoꞈ ma dawˇ nyi chehˇ le. Nawˬ dawˇ nyi ve awˬ ceuˬ chi nawˬ htaꞈ awˬ vuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ dawˇ nyi keu-a k'o, nawˬ lehˬ maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ te chehˇ k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ nawˬ nyi mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, a htoꞈ ma law le. Ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ tuˬ, dawˇ sha chehˇ tuˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ ti chi ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Nyi ma zuhˆ tuˬ ve beuꞈ tuˬ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Maˇ ha lehˬ tuˬ ve kaꞈ, maˇ pyawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Chi hk'e ve awˬ kaˍ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw keu leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ yuˬ baˬ ve awˬ hk'aw lo k'awˇ hehꞈ k'aˇ hehꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Dawˇ hkiˉ ve teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma ve a le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, nyi ma sha tuˬ maˇ k'oˆ, nyi ma maˇ sha tuˬ maˇ k'oˆ, hpehꞈ bawˬ tuˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw taˇ loꞈ la tcuh k'oˆ ve, taˇ dawˇ hkiˉ. Nyi ma awˬ hk'aw taˇ loꞈ la tcuh. Nyi ma hk'aw loꞈ la k'oˆ lehˬ hkiˉ ve yoˬ. Oˇ, naˬ la naˍ, oˇ maˇ g'a caˇ la naˍ, a shu ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ la naˍ, ngaˬ chi hk'e te piˇ k'o shu shiˍ la naˍ, chi hk'e ve laiˉ ceuˬ ve dawˇ nyi k'ai ve k'oˆ ve chaw, nyi ma hk'aw loꞈ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve ce. Nyi ma hk'aw taˇ loꞈ la tcuh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Nyi ma hk'aw taˇ loꞈ la tcuh. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e te ponˬ hpehꞈ ve yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve, nawˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ to piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ g'a loꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ leh g'a loꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ leh nyi ma awˬ hk'aw lo keu-a tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˬ kuiˬ lo, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'a jaw k'ai tuˬ ve, g'a te tuˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ maˇ heˆ k'o a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ peuˬ taˆ tiˉ tiˉ te keu ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ loˍ ve, maˇ yehˇ cawˇ ve, a yeˇ maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ loꞈ la k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve shehˆ k'oˆ hk'e le, dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve chi loꞈ la ve. Chi pa taw oˇ ve teˇ oˇ hk'e hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu ve laˇ. Maˇ g'a keu tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaˍ teꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw maˇ yuˬ keu kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ awˬ peuˬ taˆ tawˆ la chehˇ ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ mehˆ hk'ehˇ tawˆ la ve, naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nuˇ hk'ehˇ tawˆ la ve, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo kaꞈ meuˇ hk'ehˇ tawˆ la ve, naˍ pawˆ awˬ hk'aw kaꞈ naˍ pawˆ hk'ehˇ tawˆ la ve, awˬ hk'aw hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ chaw maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve. Tawˆ la ve k'oˆ chaw awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˇ ve pa taw, yuˬ baˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma hpawˇ, ngaˬ hui ve co ha awˬ hpawˇ awˬ lawn kaꞈ, chaꞈ chiˇ piˇ lawˬ leh maˇ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ chehˇ tuˬ, teˇ nyi le yuˬ baˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 17 te leh 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, mawꞈ k'aw hk'aw loꞈ e ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo gaˬ leh, aˉ k'aꞈ yiˍ kuiˬ lo baˬ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la k'o, chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ tawˆ e ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve, baˬ e ve, chi pa taw awˬ to maˇ naˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, yaꞈ hk'aˇ, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve yoˬ. Aˬ maiˆ awˬ peuˬ taˆ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ, chaꞈ chiˆ k'ai tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Awˬ lawn k'o, haiˬ ve htaꞈ dawˇ ve, awˬ haiˬ te tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ nawˬ nehˆ. Chaw htaꞈ tiˉ pehˍ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, guiˇ yaꞈ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, maˇ heˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve leh, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, chi teˇ hpaˍ cawˬ k'o, ngaˬ hui awˬ to peu ceh, awˬ peuˬ taˆ lonˉ pfuhˇ toˇ a ve, aˬ maiˆ pfuhˇ toˇ a ve chaw hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ maˬ, ka naˉ 16 leh 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha caˇ leh nyi maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, caˆ muiˬ puiˉ ve nyi ma, heˍ puiˉ ve ha tehˍ, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve laꞈ sheh, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve nyi ma, chaꞈ chiˆ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ g'uiˇ k'ai chehˇ ve hkui sheh, shu htaꞈ maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw leh, awˬ chawˇ chawˇ yaꞈ daꞈ tuˬ te piˇ ve chaw, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaꞈ chiˆ ve aˬ maiˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve pa taw, chi teˇ hpaˍ lehˬ teˇ nyi le le mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ ve awˬ to iˉ kaˆ hehˉ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ ve shiˆ baˬ ve hk'e le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ g'a yuˬ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ, shu ca te keu la ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ shu k'awꞈ te keu laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui geh lo k'awꞈ gaˬ la puiˉ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, shu haiˬ ve te laˇ htawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te k'awꞈ piˇ. Shu haiˬ ve htaꞈ te laˇ ve, k'oˆ laˇ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve, deˇ laˇ hkanˍ laˇ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve, ngaˬ hui aꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te laˇ ve, taˍ pehˆ laˇ ve, laiˉ ceuˬ naˉ neˬ, chi ve awˬ baˬ hpawˇ lo ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo laˬ ve, ngaˬ hui Facebook awˬ hk'aw lo, social media awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve, ngaˬ hui htaꞈ shaˆ ceˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, ngaˬ hui sha hpawˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui htaꞈ shoˍ shaꞈ tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ, chi ve kaꞈ taˇ loꞈ la tcuh k'oˆ ve, nyi ma hk'aw taˇ cawˬ tcuh k'oˆ ve, awˬ lawn k'o chi hk'e te nyi ma hk'aw maˇ cawˬ htaˇ ngaˬ hui awˬ to cawˬ kehˬ hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ ve hko, yehˬ hko g'uˇ suhˍ lo iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a k'aꞈ cawˬ naˉ kehˬ shiˆ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ chaw awˬ hteˆ teˇ hteˆ chiˇ laˇ leh oˇ yehˬ g'uˇ suhˍ gaˬ leh oˇ yehˬ miˉ hpeꞈ paˇ awˬ hkeuˆ ehˍ baˬ taˍ laˇ ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ hko awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ meuˇ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te ve le. Hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'awˆ, hk'a peu-eˬ k'awꞈ shiˆ. Teˇ maˬ kaꞈ taˇ chi tcuh. K'oˆ piˇ leh oˇ hpaˇ kaꞈ baˬ teh leh, co co e plastic hkuˇ leh sheˆ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'awˇ k'awꞈ shiˆ leh, k'awꞈ yuˬ k'ai leh oˇ aˬ ma pui hk'awꞈ ca keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ shehˍ hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ ve le naˍ, aˬ htoꞈ ma bawˆ dawˇ leh ngaˬ yehˬ g'uˇ suhˍ chi hk'e aˬ ma ca k'awꞈ te la le naˍ. Chaw teˇ g'aˇ mawˬ k'o hpaˇ-oˬ, yaꞈ shawˉ k'o ngaˬ yehˬ g'uˇ suhˍ chaw teˇ g'aˇ meh laˬ leh aˬ ma chi hk'e ca te baˬ la ve k'oˆ ve, ngaˬ diˇ piˇ-a leh yawˇ chi k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ k'ai ve k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve yaꞈ sheh htaˇ baˬ teh laˇ ve awˬ hteˆ chi awˬ maˇ cawˬ. Teˇ maˬ kaꞈ maˇ ngawˇ-oˬ. Yawˇ yehˬ sheˆ teh ve hk'a shuˍ kehˬ hpehꞈ-aw ve. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ, yawˇ ve nyi ma hk'aw oˇ ve hpaˇ htaꞈ tiˉ k'awꞈ deˇ chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nyi ma hk'aw k'awꞈ dawˇ chehˇ ve, teˇ nyi nyi oˇ ve htaꞈ tiˉ yawˇ beuꞈ chehˇ ve, chi ve awˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ ve nyi ma hk'aw hk'a gaˬ awˬ peuˬ taˆ baˬ keu-a piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ nyi le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ ceuˬ pa taw ngaˬ hui nyi ma maˇ sha ve, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ ve, ngaˬ hui ca beuꞈ guiˇ chehˇ ve, ca leuˆ maˇ g'a ve, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ htaˇ gaˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kehˬ sheˆ-a ve awˬ peuˬ taˆ baˬ keu-a laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ shaꞈ teꞈ te leh oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ chaw g'uˇ paˍ hk'e le awˬ htiˆ taˆ ve k'awꞈ ve k'awꞈ le pfuhˇ toˇ-a ve ceˇ chaꞈ chiˇ, yawˇ laˬ la k'o kuiˇ nuˬ behˬ nuˬ k'ai ve, chi pa taw awˬ paˇ k'ai maˇ gaˬ, chi pa taw ve k'awꞈ ve le teˇ te toˇ laˇ ve pa taw chaw hkanˍ maˇ g'a leh k'oˆ piˇ ve, nawˬ ve awˬ htiˆ chi g'awˆ baˬ loˬ maˇ daꞈ ve nuˬ jaˇ-oˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi k'oˆ ve, chi ve ngaˬ maˇ pfuhˇ toˇ k'o ngaˬ maˇ chehˇ g'a k'oˆ ve, chi ve pfuhˇ toˇ htaˇ ngaˬ chehˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Chi ve hk'aw aˬ htoꞈ ma keu-a ve le k'oˆ k'oˆ leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ ve hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a maˇ daꞈ ve awˬ kuiˉ awˬ behˬ awˬ chaꞈ awˬ chiˆ hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, nyi ma zuhˆ puiˉ jaˇ ve, nyi ma uiˍ jaˇ ve, shu htaꞈ maˇ caˆ leh shu htaꞈ hkawehˉ ve, shu htaꞈ canˇ ve, shu htaꞈ k'oˆ pehˆ yaw pehˆ taˍ pehˆ ve, shu ve awˬ lawn k'oˆ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ pfuhˇ toˇ-a ve ceˇ. Chi hk'e leˇ ve chaw ngaˬ hui geh laˬ laˇ k'o ngaˬ hui chi hpaˇ lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ, chi hpaˇ nyi ma maˇ daꞈ, chi hpaˇ geh teˇ geh shaˍ maˇ bawˆ, chi hpaˇ geh teˇ geh taˇ kaꞈ maˇ te, chi hpaˇ geh teˇ geh kanˉ maˇ te gaˇ, chi hpaˇ geh teˇ geh yaꞈ k'aw maˇ k'ai gaˇ, chi hpaˇ geh teˇ geh awˬ chawˇ maˇ muiˬ gaˇ. Shu hpaw-a laˇ k'o maˇ hkawˇ k'o chehˬ ve naˉ ciˇ-a laˇ k'o, awˬ paˇ maˇ neˇ gaˇ laˇ k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pfuhˇ toˇ-a ve le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shu aꞈ maˇ hawˍ ve, shu awˬ pon kuiˇ nuˬ tuˬ shu awˬ pon maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ pfuhˇ toˇ-a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw chi a ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu-a tcuh gaˇ ve chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, teˇ geh yehˬ k'a k'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, maˇ loˍ ve, shu aꞈ maˇ hawˍ ve, shu aꞈ awˬ shaˉ maˇ hawˉ piˇ lawˬ ve awˬ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ chehˇ ve hk'a leh yuˬ baˬ g'a tuˬ loˍ ve hk'e le, shu te keu laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ kehˬ lehˬ te leh, mehˆ shiˍ kaꞈ nyi sha ve, nyi ma kaꞈ sha ve a shaꞈ teꞈ ve hk'aw k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ tuˬ taˇ tawˆ la tcuh yuˬ baˬ, taˇ doˆ pfuhˇ-a, shu keu laˇ ve htaꞈ kaꞈ taˇ yuˬ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ hk'a lehˬ kehˬ te shiˆ chehˇ tuˬ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve kaꞈ yuˬ baˬ ve, shu keu laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shu htaꞈ teˇ pawˆ awˬ peuˬ taˆ k'awꞈ g'awˆ baˬ keu, shu ve yehˬ hk'aw lo awˬ peuˬ taˆ ca k'awꞈ te keu-a piˇ ve chaw maˇ hpehꞈ leh, a shu yawˇ te caˇ keu-a ve caˇ tuˬ awˬ peuˬ taˆ htaꞈ a shu yawˇ hk'aw shiˆ baˬ g'awˆ baˬ ve hk'e le, ngaˬ htaꞈ pa taw shu maˇ tuꞈ tcuh gaˇ, ngaˬ pa taw shu nyi ma maˇ sha ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ, ngaˬ shu maˇ beuꞈ tcuh gaˇ, ngaˬ shu maˇ htaˇ ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ g'a a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ ehˉ htaˇ tiˉ k'o ngaˬ hui aˉ k'aꞈ zuhˬ ve tcuhˇ piˇ keu ve ngaˬ hui maˇ shiˆ puiˉ pa taw chaw mawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ te laˇ kaꞈ, uiˍ la laˇ k'o lehˬ maˇ te laˇ-o ve yoˬ. A shu yawˇ hk'oˆ g'a te ve yoˬ. A shu yawˇ vuiˬ yawˇ g'a yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw a shu yawˇ vuiˬ yawˇ yuˬ-a ve awˬ yanˇ hk'aw lo shu htaꞈ kaꞈ awˬ vuiˬ taˇ te piˇ keu piˇ. Nawˬ te-a ve chaꞈ chiˆ ve, nawˬ ve aˬ maiˆ, nawˬ g'awˆ baˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi shu htaꞈ awˬ vuiˬ maˇ g'a hpehꞈ tcuh piˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw suh yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo bon maꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ leh, lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ gu taˍ ve awˬ lawn bon hk'a jehˇ k'awꞈ zuhˆ maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, gaˬ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi htaˇ k'awꞈ na nyi ve, chi ve awˬ miˇ ma uiˍ, chi awˬ miˇ ma uiˍ ve yaˇ, oˇ ve awˬ miˇ ma i, oˇ ve awˬ miˇ ma i ve yaˇ k'oˆ maˇ gaˬ laˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ sheˍ laˬ gaˇ ve laˬ maˇ g'a ve, yawˇ suh-oˬ kaꞈ yawˇ te teh ve, te teh-a ve, k'aˉ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, chaˉ taˍ ve jeˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. K'awꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ, oˉ k'oˍ lonˉ ceuˬ k'ai ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le, chaw suh oˬ kaꞈ yawˇ te keu aˉ ve awˬ peuˬ taˆ hk'a biˇ Hpuˍliˍpehˇ liꞈ te baˬ ve, chi hk'e le ve chaw ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ chi shaˍ tiꞈ te tuˬ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'a jaw e tuˬ le. Chi hk'e le ve chaw ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ ve chaw, awˬ lawn peuˬ k'o ngaˬ hui a, ngaˬ hui tawˇ yaw ve hkawˇ chi shu beuꞈ tuˬ, shu nyi ma zuhˆ tuˬ, shu maˇ ha lehˬ tuˬ, awˬ pon maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ hkawˇ cawˬ ve tawˇ hteˇ k'o na haˍ. Yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve maˇ yaw kaꞈ maˇ hpehꞈ ve na haˍ g'a yaw ve awˬ yanˇ cawˬ la tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi shu awˬ pon cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ teˇ chi maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ shu awˬ pon cawˇ a ve a kaꞈ shoꞈ shaꞈ tuˬ peuˬ taˆ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, maˇ g'a yaw tuˬ tawˇ yaw ve shaˍ tiꞈ te. Ngaˬ hui a g'aw jaw ve liꞈ awˬ hk'aw lo Socrates leh yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ, Socrates Heˍlaˍsaˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ yawˇ geh lo laˬ leh awˬ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ chi teˇ nyi shaˉ hpfuhˍ g'uiˇ laˬ leh shaˍ law shaˍ law nawˬ aꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'oˆ ve ceˇ. Chi pa taw shaˍ laꞈ chi teˇ hkui teˇ hkui la sheˍ, nawˬ yaw tuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ha keu leh shehˆ maˬ awˬ hk'aw nawˬ hkuiˉ baˬ awˬ laˇ k'oˆ ve. Htoꞈ ma k'oˆ ve shaˍ laꞈ nawˬ k'oˆ ve ngaˬ na maˇ g'a k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ k'oˆ laˇ tuˬ ve chi nawˬ awˬ to mawˬ a ve laˇ, shu k'oˆ laˇ ve laˇ, cawˇ a ve laˇ. K'awꞈ na nyi htaˇ, ngaˬ maˇ mawˬ a, awˬ shu k'oˆ laˇ ve htaꞈ kaˇ ve ceh maˇ cawˇ heˆ k'oˆ ve ceˇ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, nawˬ ngaˬ k'oˆ laˇ tawˇ hkawˇ chi, nawˬ ngaˬ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ g'a kaˇ k'o chi ve, ngaˬ awˬ pon nyi ma sha tuˬ ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn yoˬ laˇ k'o, oˇ shaˍ laꞈ nawˬ ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ chi ve. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ, nawˬ k'oˆ a ve pa taw ngaˬ kaꞈ ha lehˬ leh nawˬ kaꞈ ha lehˬ tuˬ ve laˇ. Ngaˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve, oˇ hk'e k'o taˇ k'oˆ loˬ k'oˆ ve. Awˬ to kaꞈ hk'a leh mawˬ a ve maˇ heˆ, cawˇ a ve kaꞈ maˇ heˆ, shiˍ a ve maˇ heˆ, k'oˆ paˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ, g'a kaˇ paˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ yaw tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ca cawˬ la ve nyi ma shiˍ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 18, ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, shu ve awˬ lawn ca k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ hkuiˇ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ ma hehˆ dawˬ nyi gaˇ ve le. Teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ shu ve awˬ lawn k'oˆ ve chi a shu kaꞈ k'oˆ gaˇ jaˇ ceˇ htoˇ, caˇ mehˍ jaˇ ve caˇ tuˬ hk'e te caˇ keu ve tehꞈ k'oˆ ve le oˇ peꞈ hk'aw. Shu ve awˬ lawn ca k'oˆ ve teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ ve choˬ kaˬ lo loꞈ la law. Shu ve awˬ lawn a yeˇ maˇ uiˍ, ngaˬ a shu yawˇ ve awˬ lawn a yeˇ uiˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'o, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ tawˇ yaw ve leh kanˉ te ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ hpfuhˇ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ tawˇ yaw k'o, yaw ve hk'e le nawˬ g'a tuˬ ve, nawˬ kanˉ te k'o, kanˉ te ve hk'e g'a tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ. Yeˍsuˆ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ nyi paˍ tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ kaꞈ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ ve pa taw, shu awˬ pon awˬ vuiˬ hpehꞈ ve, shoꞈ shaꞈ tuˬ hpehꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yaw tuˬ chi awˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ ve. K'o awˬ nu teˇ lawn yuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma le k'o, shu awˬ pon awˬ maˇ heˆ maˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve nawˬ te ve taˇ heꞈ pa taw, shu maˇ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nawˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ te ve kanˉ k'awꞈ g'aꞈ shehˇ ve, naˉ ma hkawˇ k'o k'awꞈ g'aꞈ shehˇ ve, nawˬ te peuˬ taˉ laˇ ve kanˉ nawˬ maˇ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve teˇ g'aˇ nawˬ ve awˬ peuˬ taˇ k'awꞈ g'aꞈ gu ve hk'e le ve kanˉ nawˬ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ geh lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yaˇ paˍ ehˉ nyiˇ g'aˇ shiˍ laˇ leh laˬ ve, Shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ shiˍ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ ve awˬ hpawˇ k'oˆ ve chaw nawˬ geh teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ ve nyi ma pfuhˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ jeˬ te cha taˉ laˇ ve pa taw, yawˇ suh hk'awꞈ nawˉ, jeˬ shehˍ hpaˇ chaw ngaˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ shawˍ k'ai te laˇ ve pa taw nawˬ geh laˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ a ve yoˬ. Yawˇ suh hk'awꞈ nawˉ cha taˉ ve jeˬ awˬ pon yaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ a k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve chaw, bon kanˉ te paˍ tcuh kaˍ paˍ oˇ teˇ g'aˇ suh-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ suh-oˬ kaꞈ yawˇ te keu aˉ ve jeˬ, yawˇ ca cha taˉ ve jeˬ chi maˇ poˬ. Hk'awꞈ nawˉ ve miˇ yaˇ geh k'awꞈ gaˬ la ve k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, ngaˬ hui suh peuˬ k'o ngaˬ hui te haˉ taˉ ve awˬ vuiˬ chi hk'awꞈ nawˉ cawˬ haˉ ve chaw awˬ vuiˬ taˇ te keu piˇ. Nawˬ suh k'o peuˬ piˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ kehˬ k'ai tuˬ awˬ pon chi maˇ heˆ ve taˇ te, maˇ cawˇ ve taˇ te k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ la ve chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, awˬ peuˬ taˆ te keu aˉ piˇ ve hk'e le hpehꞈ la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ, yawˇ suh hk'awꞈ nawˉ, yawˇ te keu aˉ ve awˬ peuˬ taˆ ca shiˆ maˇ peuˬ. Awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ heuˆ ve, bon yehˬ laiˉ maˬ te ve, shaˉ hoꞈ laiˉ maˬ te ve, yaˇ paˍ laiˉ g'aˇ heuˆ, awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ heuˆ k'o yaˇ paˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve, awˬ leh meuˇ g'uiˬ k'o yaꞈ daꞈ ve, awˬ leh meuˇ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai ve chaw suh kaꞈ k'awꞈ peuˬ taˆ te hpoˆ aˉ piˇ ve pa taw, yawˇ suh hk'awꞈ nawˉ yawˇ te ve hk'a peu-eˬ Yoˇshuˆ gu baˬ shiˉ baˬ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ chi ngaˬ hui peuˬ aˉ k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le shu dawˇ nawˇ tuˬ hpehꞈ piˇ. Iˉ kaˆ naˬ bawehˬ duˬ aˉ laˇ ve, yaꞈ k'aw hk'aw aˉ laˇ ve, chi te aˉ laˇ ve, oˇ ve te aˉ laˇ ve, yawˇ maˇ cawˬ kaꞈ yawˇ hk'aw aˉ laˇ ve yaꞈ k'aw g'a k'ai chehˇ-aw. Yawˇ maˇ chehˇ-oˬ kaꞈ yawˇ te laˇ ve yehˬ ngaˬ hui g'a chehˇ chehˇ-aw. Yawˇ maˇ cawˬ kaꞈ yawˇ duˬ laˇ ve naˬ bawehˬ iˉ kaˆ ngaˬ hui g'a dawˬ chehˇ-aw. Chi hk'e le ve awˬ bon cawˬ ve shu hk'awꞈ nawˉ awˬ peuˬ taˆ te keu aˉ ve leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te taˇ g'a tuˬ awˬ pon chi-aw, daꞈ ve kanˉ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ leh, shu awˬ pon awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yawˇ awˬ co-e htaˇ yaweh bon liˇ shiˉ liˇ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh, yawˇ awˬ co-e htaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le, hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo hk'aˬ ve teˇ te lo gaˬ-oˬ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la taˍ ve hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Teˇ co-e teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa co-e htaˇ awˬ pfuhˍ co-e htaˇ k'o mvuhˇ nyi leh ha pa hk'e yoˬ bon heuˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ co-e gaˬ leh oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ mawˬ k'oˆ ve chi hk'e le ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ te luˬ aˉ laˇ ve, yawˇ te paˉ laˇ ve k'oˆ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu hpeh k'ai-oˬ ve g'a hkanˍ kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ, Aˍnaˍniˆ, Miˇsheˍlaˆ, Aˍzaˍriˆ hui teˇ hpaˍ yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh yonˍ leh g'aˇ va chehˇ pa taw, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la taˍ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shu ceˬ g'a te chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, Yoˇsehꞈ ve G'uiˬsha hk'e le ve awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ k'oˆ htaˇ gaˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu awˬ pon awˬ vuiˬ awˬ peuˬ taˆ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ k'ai tuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ ve teˇ tawn lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma k'oˆ ve chaw, k'awˇ ehˍ k'aˇ ehˍ te teh tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Maˇ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ peuˬ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a doˆ keu a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ sheh htaˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve htaꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ hui nyi ma awˬ hk'aw keu a tuˬ ve awˬ ceuˬ chaw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, hk'aˬ htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hkawˉ ve chaw, nyi ma awˬ hk'aw lo keu a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, ngaˬ hui hkui tcuhˉ teh leh ngaˬ hui g'a lawˬ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chaw hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le. Awˬ teuꞈ awˬ taꞈ maˇ cawˬ cawehˬ te leh haꞈ pehˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ maˇ dawˇ law a kaꞈ, awˬ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh piˇ ve awˬ pa aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw ngaˬ hui hk'oˆ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve awˬ teuꞈ awˬ taꞈ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. K'o yawˇ ve cuˇ yiˍ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui ca dawˇ maˇ gaˬ, ca dawˇ maˇ pawˍ. K'o yawˇ ve kanˇ paˆ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui ca tawˍ maˇ g'a. Chi hk'e le ve awˬ shehˍ hpaˇ geh ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve, chi hk'e le ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve, chi hk'e le ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve pa taw, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve, nawˬ hui chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ k'oˆ ve pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ yaw hk'aw chehˇ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ a ve, G'uiˬsha shiˍ a ve pa taw G'uiˬsha hteˇ k'oˆ piˇ bon lawˬ piˇ. Taˇ yaꞈ taw taˇ aˉ naˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chi hk'e hteˇ G'uiˬsha geh lawˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ k'o ngaˬ hui bon chi hk'e te lawˬ ve k'oˆ chaw, chi teˇ hkui laˬ haˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ k'awꞈ ponˬ chiˇ leh, naˬ k'o naˬ ve htaꞈ na-e leh, haꞈ k'o haꞈ ve htaꞈ ponˬ leh, oˇ kaˬ lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve pa taw ngaˬ hui chi bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ tuˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, yaꞈ sheh k'oˆ ve awˬ peuˬ taˆ, ngaˬ hui maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ doˆ keu a k'o, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ g'a. Chi hk'e kaꞈ te laˇ ve, oˇ hk'e kaꞈ te laˇ ve, chi hk'e kaꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve, hpu taˇ hk'a lehꞈ keu a chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve, chi hk'e maˇ k'oˆ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ tehꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ hkawˇ k'o, a cuˇ mehˆ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve chi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. K'o G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ ve ngaˬ hui na nyi tuˬ cawˬ la ve. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ tuꞈ hkanˍ ve laˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ bawˬ ve laˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a hpuˇ ve laˇ. Awˬ lawn chi htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon a poˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chi ve htaꞈ hpeuꞈ maw g'a ve awˬ ha shawehˇ paˍ, shawehˇ maˍ laˇ g'a k'o, hpu teˇ hinˉ piˇ laˇ k'oˆ ve ceˇ. Hpu teˇ hinˉ k'oˆ ve chaw, a poˍ hk'aw ve awˬ co-e htaˇ ca k'oˆ k'o, chaw oˇ teˇ g'aˇ teˇ co-e caˇ lawꞈ ve caˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hinˉ piˇ laˇ k'oˆ ve pa taw, venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi jawˇmawˇ chi hk'e tawˇ hpehˇ leh hto ji-a laˇ ve htaꞈ cuˇ leh, Le awˬ ha hk'a bvuhꞈ puiˉ paˍ hk'a shawehˇ puiˉ a shawehˇ shawehˇ ve hk'aw awˬ leh meuˇ leuˆ tawˆ a, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ leuˆ tawˆ la ve chaw hk'aˬ hk'e le ve awˬ ha le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ nawˉ po lonˉ teˇ maˬ kehˉ, g'uiˬ a pehˍ kaꞈ k'aˆ chehˇ ve, lawˇ bon venˇ kaꞈ venˇ a ve, hk'oˆ oˇ awˬ k'aw ji cawˬ ve, iˉ kaˆ ceh tiˉ cawˬ kuiˬ teˇ taw la k'o, oˇ paˇ lo cawˬ ve hk'aw lonˉ ve aˉ g'uiˬ ha k'awꞈ cawˬ ve, hk'aw lonˉ aꞈ moˍ teˇ hpaˍ cawˬ hoˆ zuhˇ leh awˬ ngaˆ teˇ hpaˍ ponˬ chehˇ ve, aˉ g'uiˬ ha kaꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ cawˬ ve, nyi htaˇ oˇ gawˬ daꞈ jaˇ. Nyi sha jaˇ, nyi ma sha jaˇ leh, chi ve htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ leuˆ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, chi hpaˇ laꞈ shawˍ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi laꞈ shawˍ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ jawˇmawˇ yuˬ tawˆ la ve ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve, gawˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ha k'oˆ ve le, chi teˇ maˬ yoˬ k'oˆ leh leuˆ tawˆ la ve chaw. Yaꞈ sheh htaˇ a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ leh leuˆ a ve maˇ heˆ. K'awꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ hpawˇ lonˉ hk'aw yiˍ lawˬ yiˍ ve hk'aw lonˉ teˇ maˬ haˉ hpawˇ hk'e le ve hk'aw, suhˆ cehˬ maˇ cawˬ, mvuhˇ eꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'o moˍ naˆ hoꞈ naˆ cuˉ te ve, k'o mvuhˇ yeˬ g'aꞈ k'awꞈ laˬ chehˇ ve, mvuhˇ htehˆ leh mvuhˇ teˇ peuˬ kaꞈ ba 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 k'awꞈ te chehˇ ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Chi ve htaꞈ jawˇmawˇ chi a htoꞈ ma pa taw dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ha tehꞈ k'oˆ ve le. A maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ na maˇ g'a leh k'oˆ nyi na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ nyi a htoꞈ ma mawˬ le. Haˉ hpawˇ lonˉ chi ve awˬ kaˍ peꞈ a kuiˬ lo iˉ chuˇ buiˇ ehˉ chi hk'e cehˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ ve teˇ maˬ awˬ yeˬ ehˉ teˇ yeˬ tawˆ la ve. Iˉ chuˇ buiˇ ehˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˆ teˇ hkeh awˬ hpui hpui taˍ ve, awˬ hpui oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yehˉ hpiˇ keu taˍ leh g'aˆ maˇ peuˬ leh awˬ yehˉ oˇ ve htaꞈ mvuh leh, mvuhˇ haw mvuhˇ ve, mvuhˇ htehˆ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve, mvuhˇ tawˍ ve htaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Gawˬ lehˬ te ve awˬ hk'aw lo ngaˆ maˇ peuˬ chi awˬ hpui htaꞈ hk'a leh mvuh zuhꞈ ve maˇ mawˬ laˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ sha gawˬ lehˬ ve k'oˆ ve chi maˇ shoꞈ shaꞈ-o ve maˇ heˆ, maˇ peuˬ taˆ-o ve maˇ heˆ. Shoꞈ shaꞈ jaˇ ve peuˬ taˆ jaˇ ve awˬ kaˍ lo gawˬ lehˬ chehˇ g'a ve, chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve a poˍ hpehꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ G'uiˬsha geh lo g'a ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve k'oˆ ve chi, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ ve chi, chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ, maˇ naˬ-o ve maˇ heˆ, maˇ tuꞈ hkanˍ ve maˇ heˆ, maˇ hpehꞈ bawˬ ve maˇ heˆ, shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve maˇ cawˬ ve maˇ heˆ, chi maˇ maˇ cawˬ kaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma uˉ nawˬ nehˆ hk'aw maˇ keu. Oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma uˉ nawˬ nehˆ hk'aw a htoꞈ ma teˇ kuiˬ le. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh ve tiˉ te chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh laˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Mehꞈ g'uˬ pehˍ iˉ kaˆ teˍ hpfuhˇ ve nawˉ po awˬ hk'aw lo veˆ tawˆ la ve lawˇ bon veˆ hk'e le, iˉ kaˆ aꞈ maˇ ngawˇ jeˬ nehˆ maˇ ngawˇ kehˬ ve hk'e le ve, a shaꞈ teꞈ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw, cuˇ chehˇ ve chaw, nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ peuˬ taˆ htaꞈ yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi piˇ laˇ gaˇ ve le chi ve yoˬ. Yaꞈ nyi Facebook awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve, nyi maˇ nyi sha ve, maˇ ha lehˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ paˇ awˬ keu k'awꞈ nyi a kaꞈ hk'a biˇ yoˬ. Maˍ haˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, maˇ ha lehˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve htaꞈ tanˬ leh tuꞈ hkanˍ chehˇ ve ca nyi a ve teˇ htaˇ, oˇ G'uiˬsha maˇ chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ ga laˇ ve hk'e le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ shaˍ taˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, social media k'oˆ ve Facebook htaꞈ maˇ nyi leh maˇ hpehꞈ g'a nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'aw ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ pon maˇ lawˬ ve, nawˬ awˬ pon a yeˇ maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ, uˉ nawˬ nehˆ hk'aw nyi ma hk'aw teˇ maˬ k'aꞈ taˇ loꞈ la tcuh. Nyi ma awˬ hk'aw, uˉ nawˬ nehˆ hk'aw, nyi ma awˬ hk'aw cawˬ cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ pon chaꞈ chiˆ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw taˇ keu. Nyi ma htaꞈ kehˬ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, dawˇ sha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw keu a veuˬ. Chi pa taw, nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ peuˬ taˆ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui ve phone awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui delete, delete te shiˆ baˬ ve, ngaˬ hui ve computer awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ maˇ daꞈ ve, hehˉ jaˇ-oˬ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui lehˬ touch screen, aˬ maiˆ pawˇ hk'aw htaˇ hkaꞈ yaꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ yuˬ keu shiˆ keu leh shiˆ baˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui shiˆ baˬ veuˬ. Awˬ bon cawˬ leh a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, k'awˇ-ehˍ k'aˇ-ehˍ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ sha tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e le ve a shaꞈ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve pa taw, a shaꞈ oˇ hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve nyi ma kehˬ leh cawˬ leh, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ hpaˍ biˇ la piˇ-oˆ.